Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam wszystkich gości w imieniu Regionalnego Zespołu Pieśni i Tańca Chmielanie. Ja również jestem tu gościem, bardzo się cieszę. Słuchajcie, chcemy Wam pokazać w przeddzień wystawiania 30 lat zespół Chmielanie wystawia Wesele Kaszubskie. Właśnie to wesele odbędzie się jutro w Centrum Kultury, tutaj o godzinie 19. Dzisiaj robimy polterabend, jest to pierwszy raz, także myślę, że te wierzchnie nakrycia zdejmiemy, jak będzie potańcówka, bo to na razie wiatr jest. Widzicie, chcemy przedstawić Wam właśnie taki zwyczaj kaszubski dla tych, którzy nie wiedzą, jak wyglądały wesela kaszubskie. Początek naszego tutaj przedstawienia będzie następująco wyglądał, że zespół tłucze szkło, tak pokażemy, jak my to robimy. A jak skończymy to nasze tu 10-minutowe przedstawienie, wtedy wszyscy Państwo będą mogli podejść tutaj do tej skrzyni z tymi drzwiami i zwyczaj na Kaszubach jest taki, że dla młodej pary, która tu siedzi przy stole, bije się szkło na szczęście. Także zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy.
aby krowę więcej mlika dawała. Żeby młody burze kurę wiele jajów niosła. Żeby młody kura miał wiele tece. I za miłość. Żeby pierwszy był sen. Przed ci głębeli na ścieżce. Jak Maryla Weladowa na śpiewa, zapraszamy wszystkich Państwa. Kto chce zdłuc szkło dla młodej pary, ja tutaj będę trzymał mikrofon i słuchamy życzenia. Żeby mleko lepszy tryś miał. A Pani jakie życzenie ma? A ja jeśli raz, żeby wiele dzieci. Tak, żeby ludzie mieli dużo dzieci na Kaszubach. O, słuchamy Pana. Żeby im się dobrze żyło. Dziękujemy bardzo. Knuptery i pura. Zapraszamy. Na szczęście. Na szczęście, dziękuję. O, jeszcze do powtórki, podajcie szkło. Za syna! Dobrze. Bardzo dobrze, żeby podtrzymywać tradycję. Zapraszamy. Tradycja kaszewska, bo nikt nie umrł. Za dużo podstawy. Siostrę i wiele dzieci. O, mam to piątko. Ja myślę, za rok będzie więcej Kaszubów. No panie Romanie, jakie pan ma życzenie tu dla zespołu? Cześć, Bezwzględne na elektryk, ale zdrowie mało. Ale przejście go dobry. Najserdeczniejsze życzenia. Wszyscy przede wszystkim życzą zdrowia. No, myślę, że zdrowie jest najważniejsze. No tutaj widzę, pani idzie z wnukiem. To jakie życzenia macie tutaj? Zdrowie. A co? Wasze zdrowie. Masz szczęście na ten piasek już drugi raz. Słuchajcie, młodzi sprzątają. No drodzy Państwo, Dzisiaj to widzę, nie? Jo, a niech on ma, nie? A co? tutaj jakieś piruety. To znaczy, że wprasza się do niego na wesele. Raz, dwa. Rampa, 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 rampa. I w drugą. Nie, od razu nie. On będzie tak było. Tak, mówię, bo to nie pięknie, bo to...
No znowu, ja mi na dziecka dam datkę. Ja dziecko.